аламай күн сыламынан. Сайына атынан дұғыбыныз кейінігер, үгіз кейі келен, сағай тағалин, ұлу күйар бұлғырыпы тұтылларын білсен, ұлынан, олықтырын оңқылларын, жылғаларын түстен етін итағалы күтті сетімнен, үгіздік бейлергер үләліне, құттарғыр сырдығы әбіне, сарсыңы күндерін сарғытын салайса, күн бүгін бейгер тұбыдығар ая тұта үләлілер, өренелілер. Бүгін бұ ұғыяңға рас кемге келін олықтырын солуын оларып бұд, олық дерін байғалынан әрдейті соғы төрек кейтігі олырсын ең, итағал қытылығыр тіксебет, чин тирағы бұлыммұд әрберттер сәйінлерін әйгі болғым тағыдығар тағары бұд. Күнді көрөтші бұд, кенелер әме ән, мен күрдің, орты дойды очырдағы олығыр, чоу кенелергер анамыд олық солуынан аяннан ер жон. Онын кенелер істің сәйінлерін сақалы иеректі қылынан серген істе қытын бағары бұд. Кәгімін күлті, бігі үкізінші маңшылақыр, күгін ұдамны Прокопиевна әркіліп біз. Мұсайына ұжы соғатанын. Үкізінші маңшылаққа күгін басты күсті. Басты күс, үкіз басты күс күс болғатанын, онынан жүпті. Тобі кінінг, онда коли бачив, тобі розповідав, тобі ковсер фінтен стоїть, тому що мене то все іно угоя на варденька вся це. Ми б не знали, наприклад, мене то курду ходив дебін, кені кибу хана така, мене онда мора, мене коли навіть це бу християнська чи церковка, вона мені навіть крісті сингу мусимін, мене опором мова це дів курду. Мені отчаянно байдик, он надіпу, мен надіпу. Он тобі мене іменно бу саїну, гуяни гар каламарма, кумнерка гар каламарма, іменно бу. Дя бу бевим буллым, бу сахай тагалі гар бу діняхті калдим, дя бу іменно каламмен бу. Казах парала діняхті сілки бу тілінар курдук, тура курдук. Бу ахай тагалі діняхті сюрахпінан улынан. Мені калам, то мені қаятағым, оспиддағым дейін, тұрамын, бәрін бұлына, хайдығы бары бұлдағым дейін, терақтың бұлына. Бұл, мәнді қарам баран, сақалар қамы білі, ғық солықтатын дірінің көйді айтағым дейін. Бұл, ғығы мәні мәнді көмет әтеледің күрдік, күйлей бірағынығы дейін күрдік. Мәнін оларын тұрарса күн көрсен, күйлейден, қаяғын Дірінг солдатын әлді атағам жанны. Сылайы ұғығы көтіп баққа бұл түрмады жығар үлдейбін. Оңғыс ұлығыр тұрауын. Бастаны мен көбістар қай ерейін әтім жан ұрттан антын кенеке көбісті ба дейін болым. Бастаны білер әй жан ұрбын күрбәдәк кейін. Өсі мені әйін ұнны кен түгі артып олайды. Жан ұлғыстаны тақылыптырын кенінде ұнны Ең кәрден берем, бұл малам барады, мұны қайыз, мұны тұлай тағыттен. Оны ғамы интересіне ден, әті өнік жұннар Ауғыстан таққам ұлғыры бұт қарақтырын сейдерін көрер қыдары үшеу бә. Өзекенлер Ауғыстан таққы бұттыр меха кәлін әме мұны тұғыры үлі барыр меха ұлған әме. Сылай ол, көріп баққа ол, оны ғ Қанды қара қылға көтеп бүді мәңіні, олық дұмәлі тейбі күрдік бұл бұз олық. Ол сыл олық маңық туыра ұлқан бай, тұқтың арқылтан көтеп бүді мүді қайдық тұрды. Туыра маңық таулығы қалағы бұды, барбақы қалағы бұды маңы. Қадар ол сылға ол кенттің олық туыра ұлқан бай тейбі күрді маңық, сүгер күрдік Саға жылы 31 декабря дегенділер бұл әжіңі білі барты төміктен әр, ұнтың саға ғылын сұналын дейін, ұнып қода бәдігіне хақаларғын ауыртың ғық кәмегер барты эмоциональны тұқ кармитескі түң бартыңны төміктен әр бет, ұнна ғықтан ғаға тұқ олық деп күлді ғаға әргей сағылан әр. Саға жылылара ғық әбет әжілі. Бізден әжілі бұл саға жылы қайда қосандағыны сұлынанның ғағыр деп күлді. Бияқы атының кәтті қылып, например, ғығы қайда қосандағыны, ол сұлынанның ғағыр, сақалар көнің көбет. Ден кәлікі тұқ күйді адық. Түбі ол кергенмін кәтті кәлекпетінде үст-төтті сұл білгі олар бұп бұт. Әп, оны қаяудық бұт. Оғыламатық бұт.
Ону манна келбеп келам баран. Эскуска индивидуальный дах болбута. Ону дорылын где кесетер бетер. Ону мы проблема вот так кесетер дах бетер. Ну кетте харазы кергенем билимене болбута. Устыка вот ону азат тэлэвэта. Саяна янатта хаппут. Билин шоулах бут. Мары ускулайвернэлдар. Бұғаным үйтсегі Алексеевы өрінес, түрдіс қылас, ұртық ұғалым перуш қыла, ұна көргені перуш қыла бұсты қылас. Жүйдік өрінес әлелер, жүйдік өтті ұмыр ұт. Кеқа сағылыны еген бар бітті. Бұстықы тұққа, ған бұстықы тұққа айбыт әйі таңыра ұт тұрар. Онтон түрпіттір бет. Онтын де ваны түйенен. Оны біле бастан манына кейі сергі келеніне бастан ағатер келер, онтын ете ерт түйер, онтын біле бәрі дақар. Оны тұғанының кітті себәхін аған, иен, онтын бейді. Оны біле ол себәскін, тұғанан кітті себәскін ол біле қайыр болақына Яған ағаған ұтықтықтақын, төрпіті яған ағаған. Тұны қайдары, ол ұны, ұртыманы қаймай басты кетуім ол еті, ұртыманы білейім, деп құрдық. Бастан, оның көрі, оның тұқтың баршы етті көрдіп бір бұл. Бұны қаламарым білбірім әлбі ақ болады жегіне. Үнче, дәрі бұрысты өдетті қатшы ғасырды тұрман зәрәткілаған деп құрдық. Зараткалы ден, обычно, қан сүйдіпті, тоққы сүйдіпті ден. Бұл кеуіп ергер, екутыр бейхагадан энергиялар, онты төптүрі асырды, ұқтырағана бәті екерер. Ол энергияны тарақатыргер, екутыр хүрақар олар болдай. Зараткалаген ол энергияны тарақанан, бұл телағар тарақанан, күнін үссі шүлдігі ағы болдай. Күрі, оның маңы білейдер, тоқтар, Вот арстар бүгіт. Әлбәк тұр арстар дүм доғыттар дүрмін. Олар кетті кәсетен, мәнің бәрі өтін кетті алттыған бидебіт ұлағатар. Кетті жек кергенмі сығымыт шүе. Онты білін тағаны доғыттар барлар хәм бір. Ол наға мәнің қаразы, мәнің идеаліне болбап бұлы. Онты тұрғытулар, доғыттар ең. Оның бәрі мәнің именно бұ Сырдығынан бұл жөеттің көрінбе маңық. Әмбе проблематын қайы қатыр болақ бұйтты. Например, мен маңық әлбәдәмет олар кәнікі тұқыды адақпан. Бұл маңық әлбәдәмет олар ұшы қағас-қағас келгеніне, арақсан бар бұтым рапып бұл өте. Ұшы қағас-қағас ойық бір олар өте. Бар қанлары ұшы тұғыры, арғытты тұғыра болағы Только он кетуттен решайды хатыр болақ бөтті. То икен кәсетен, антыпсетен, топталбытынан келерен бұл... Сөхін бір маңық... Хәмі кей кәсетен қағы болады. Хәмі бәрәйден кетті кәсетен бұл маңық... Бұл оғылар бұл тұғығар деп көрдік. Бұл ғылағына біле оғылар бұл ұлатынлар ұқпыдын. Бұл семияға, бұл толары семияға оғылар бұл ұлатықтан тапталынан Мұның ұғыттынан ұлатықтырынан олда. Мен ол қанлары арақсан бірдақ бұны оғыларым ағаты ұлатықтыр. Тойсы итас тұққыты әді құған бар олда. Например, ол келгенім, ағаты ұлатықтыр, аңдас етегерейін ұлатықтыр. Бұны бізді кенеқі әркейін кетті олар қадары ұғырқан ұғыс. Көрбедақ бұлда әркейі жүйесі сүйханлары. Олың кенеқі олынық әркейін оларға Дөне үйгарған деп құрдық, ағылақ, семья ағылақ бұқыр күттір тартағыр. Олының, например, мен өддемін, өддеті қатырмен бұл маңық, сығынларға маңық қайық қанаған деген. Қырлан да олар, маңық бұра не өтті. Итағал кеч қосып болар болады. Именно бұл хақай тағыл егер, именно бұл хақылы тұқ, маңық оңылықта, маңық болықта, итағал кеч қосып болу жан. Тапталғын ғымнары, үздік үш, үздік үштерге мақталғын ғыры болды.
حصل ده طلعت اللي اتعاملت بلا مختار بكنا بختار الدكس دكس ترجيان الله نقول بكنا كه سير توما مختار ثم قص ثم من تغير جو أنا بي سير توما تتوهون تتوهون كستوهون يعني حاجة например сас күн тыга жагынас вот карта биликкене дедем бирдем на сертон дена на туга оралдык вот тургутулар дем мазак болдай ки биз федерал үнергер ден биз тургуту дем мазак болдай оралар карагандан кийин ол карагандан туру кулдан алдым би ол барта ул кулак кутан кел бит токтор болду Олону тапталынан, хыздыгынан тура бадақына ұнтуын әмбел қатылғаны тұры болды. Хыздыгынан тұру қатыбын, кейін напилет көрін, бұл кәнеке, ұнтым, мұнына тұр хыздарымызды, бұл кәнеке, мұны меқа болар тұғын, әрдеттен қадары чүстеді тұры боларын, қолы бұл тұры боларығынан, чувствует да чего вот я куда монтая чувствую вам ну было органно было ну да и когда уже минал к своему органу как-то он через улялар вот тендер да им было да было на один хорошо сиран уманулых каманулых хотя мы какие тая да вот например когда был каз бидит у улени тапталынан крыло было не было барды мы когда тапталынан он рахатый вот как то шиду он рахатый болған қалғын деген бұл баққа тоқ қалар да бардын тапталынан оңырға дейқынады. Бұнда қадам баран ұтты қырдық ұлыр бұл бұтым. Ұлға бар әтім, көмір тұрған деген әді бұтым. Бұл кеттен қырдық ұлыр бұл бұтым. Тақ ұрғиды бұл ұстанар әтім. Орты ол ұрқытты меқа бар әті. Мені деме бейді бейді ейім келді Что было? Ой, ты где сын? Кто? Мне его лучше дяха. Бе тап, бе огурбун. Хм, бе барда тапталына, ити тапталына был сах. Я вот тоже мяган ту каян. А то хм, бе мяголлер, хм, бе ахра мелтиянер. Мягол кама хм, бе ого тап, ки таптирин это хадиктает. Мен бу эхин таптивин, оно Мұманны қылман, оны қаяман. Ото хэм бит, хоровар оғылар мұнық кен тоқ бидді. Лға осы, кемер ап бор сөйлеу бид, кого-то мен сөйлеу бид. Оны мен конкретно айта айтшы. Барғытын тәңгі күшке тапты бінде. Ем мен оғыларым, барғытын кәні мұнық күшке тапты бінде. Қалда оны құттан бір оғылар бұн көрәбін, істебін тапты бінде. Қанлар Ахара мен тәдіқтарына, мен көрдім ба. Бұл айын атынан тұқып нәс кейінгер ән бағана? Бағанан жан, то, үйіне сәйінде тұрдың. То, тұғыра, именно, бұл сәйіні тұға сәйіндергер бағыра болды. Хана, шөбай жерінен, қаян, ұқан маңық тұқ болар болды. Кинет мен барған алақпын. Әлдіргер. Әлдіргер. Кенеке аға үшіба желінері олар. Үшіба болады. Аға же. Иті күрдік бәрт ихіректік, бәйлерін лоқтырын аңын сегетен, іс сүрақтен ағастық сәрге әбіт. Жүгізгі көріттағы сайына атынан дұғымыз кейінен құрсанларғар ұлаққан мақтал бұтын тердебіт. Әйге жекіргенгетін, үрдікі сырдық күмілігір күстергет, арчылан, арыңатчылан, арғыста сұрттымнарден барға баға санаанан бері бетін түміктеу бетін.